Kabayatan na. Oras na alas 6:32. Manipod ka ni Idol Glenn Batuyong. Ti-report ni Idol Glenn, Chinese Amity Foundation nagibunong ti wheelchair ken hospital bed para iti probinsya. Sa sino kata ito yung Chinese Amity Foundation. Ente man kaamuan ken kuana iti daytoy report. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Idol Glenn, please come in. Personal nginawat ni Governor Cecilia Araneta Marcos ti donasyon manipod iti Chinese Amity Foundation ti Jay Provincial Capital. Nagibunong ti foundation ti 10 akama ti hospital ken 20 nga wheelchair ama iwaras kadagiti na dumaduma nga hospital iti probinsya ken komunidad nga agkasapulan kadagitoy. Impeksa ni Governor ti panagyaman na itagtultuloy a suporta ti foundation para ti probinsya. Impaganet-get na adagitoy a donasyon ket makatulong amang parangay iti serbisyo ti healthcare ken mangipaay iti dakdakkel aliwliwa ken panaggaraw dagiti pasyente ken benepisyaryo a makaawat. Iti daytamit laeng aldaw nagatendar ni Governor Cecilia Araneta Marcos iti Workplace Mentorship and Business Development Forum iti Peso Ilocos Norte, IJSM City Lawag. Nakikadwa ti Governor kadagiti local nga entrepreneurs ken panakabagi iti akademya para iti panangitandudo ti inobasyon ken panagduras ti negosyo iti probinsya tayo. Inyebkas na tinananay a suportana kadagiti ganwat amang palawa kadagiti gundaway iti panagbiag mangpasaya at iti panagtrabaho tayo ken mangitandudo iti sustainable economic progress iti entero a probinsya. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak RMN.